Welcome sa Bigby's Café and Restaurant, kung asa nagsugod ang imong adventure of flavors. Gitukod sa Cagayan de Oro ni adtong December 8, 1998. Ang Bigby's nagpadayag sa fine dining ug fast casual dining, creating a unique culinary experience. Sigurado ang unforgettable memories kung naamoy mga special occasions nga i-celebrate diri. We're happy to serve you! Ayay! Sure na! Matambalan gyud ang imong panlasa aning signature back ribs nila nga gahulat nimo. Sulit ug nindot imong mabati diri tungod sa pulido nga serbisyo sa ilang mga maanyag ug bibo nga staff. Why settle for ordinary when you can go big with Bigby's? Excuse me everyone, our new on the menu, paella po. Here's our quesadilla cheese pool po. Our chips and dips, crescentine, pesto chicken, our chili flappers, quesadilla combo full po sir. Dragon roll po. Our buenos nachos po sir. Crispidilla prosciutto po. Our cheesy trio cheesecake po. Our overloaded meal belly buster. Our food trip platter po sir. Chips and dips po sir. Sriracha chicken wings po. Crispy and thin supreme meat overload po. Our heavy meal fisherman's platter. And paella po. Bisitahin na sila sa SM CDO Downtown, 4th floor, open daily from 10 a.m. to 9 p.m. And for Bigby's goodness, bisitahin na ang mga branches nila sa CDO, SM CDO UPTOWN o AYALA CENTRIO Mall. Bigby's, where every meal is a celebration.